Dawî şêrê zilaman. Û Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriya em xêrhatina we dikin. Îro ahenga me emzekirina pirtûka mamoste Feyrûz Reşik Neseytuke Welakin Neseytuke Welakin. Berî em dest bi ahengê bikin xuleyek bêdeng ser ciyanê pakrewana fermo. يحيلنا عنوان الديوان نسيتك لكن إلى مأزق دلالي صارخ، فالنسيان هنا ليس إمحاء أو عدما، بل هو نمط من أنماط التذكر الاستنزافي للانعتاق من ذاكرة عصية على الزوال. هذا التركيب الاستدراكي يجسد تناقضا دراميا فادحا يبدأ ببيان المحو لتأتي لكن فتجهد هذا المزعوم، معلنة أن النسيان ليس إلا وهما لغويا. في متن قصيدة العنوان نسيتك ولكن نعاين هذا التأرجح الوجداني. تقول: أبدو أفضل الآن، كل الأشياء حولي تؤكد أنني نسيتك، الطريق لم يعد يذكرني بصخب خطواتنا، لكن هذا الاستقرار الزائف سرعان ما يتهاوى أمام شراذم الحنين، إذ تقول: أنا مشغولة بعد وريقات غصن، أقول لواحدة نسيتك وللثانية لم أنسك بعد. نعم أحبك، ها قد قلتها علنا، إن شئت قلت لكل الناس أنت أنا. نعم أحبك، كم أخفيتها وجعا عن مقلتيك وكنت لمقلتي وسنا. من أين جئت؟ أكانت صدفة؟ ولما أبقيت قلبي في نيرانه زمنا؟ يا صوت قلبي ويا نبضي ومؤنستي، إني عشقتك حلما زادني وهنا. أنا ez ê ji wer helbeskê bixwînim ji mecmûa min ê hîn li benda çapê ye. كنت أود أن أقول لك مثلا إني أكره كل امرأة تنوي التفكير بك، تتجرأ القول إنك مبهر، تمشي وهي تتعثر هوسا بك. كنت أود القول أكره كل امرأة يتبادر لذهنها تصفح صورك، يطير صوابي لأدرك أن لا عقل لي بدونك. كنت أود القول أني أبصم بالعشرة إنك نعمة من الله، أخاف ألفا أن تزول. Bi rastî ev çalakiyeke me çêkir imzadkirina pirtûka mamoste Feyrûz Reşik wek helbestvanekî bi zimanê erebî dinivîsîn û bi zimanê kurdî dinivîsîn lê heta ana pirtûkê wêna bi zimanê erebî hatine nivîsandin, derketine hatine çapkirin. Eva jî em wek Yekitiya a Rewşenbîrên Cezîrê û Yekitiya Nivîskarên Kurd di Sûriyeyê de em pê re bûne. Bi hukmê ku Feyrûz Reşik berê jî di rêveberiya Nivîskarê Kurd de bû û ana jî hevseroka a Yekitiya Rewşenbîrên Cezîrê ye. Li ser vî esasî jî me jî me her du ka bi hev dûr bi rastî me got em vê çalakiyê li dar xînin. Em karibin wek bêje van berhema vê hevala xwe em karibin tekrîm bikin bi vî rengê anê. Bi rastî gavekî baş bû. Ji xwe ev pirtûka wê sêyemîn e ku tê çêkirin. Berê jî di pirtûkê wê derketibûn. Ev pirtûka bi navê Neseytuke Welakin hat nivîsandin. Bêtirê xwe jî ji bona bîranînê bavê wê nebû. Çare ne söyleyeyim? Dor xerabtir ha. Êşaf gelek. Sax be mamoste. Spas. Ev navê ku min dixwest ez em gelekî bera dû da ji bo ku ez bêjim ji ber bavê min ji min digot tê helwestvan bi. Ez hevseroka Yekîtiya Rewşenbîrê Cezîrê me. Pirtûka min î sêyemîn e. Bi navê Neseytuke Welakin. Çapa yekê ye ji xwe. Di 2023 de çap bûye. Lê ew rewşin hebûn tecîl bûbû emzekirina wê. Bi rastî di naveroka vê pirtûkê de her yekî bixwîne wê êş û azarê Rojava bibîne. Şehîdê me em bê av, em bê astengiyê zehmetiyê ku li ser jina çûne. Her tiştê me heta destgirtiyê me jî tê de ne. Ew hezkirina li Rojava a ku ji vê axê re Isbat bû ji dinyayê teva re ku em hezkiriyê vê axê ne û em ê li ser bimînin. Ew jî di pirtûka me de karin bibînin. Spas dikim hemû însanê ku karekî biçûk jî kir ji bona vê pirtûkê.